في عبادي يا نور علي كم ذا أنادي يا خير هادي يك في عبادي يا نور علي يك في عبادي يا نور علي خير البرية نظر إلينا ما أنت إلا كنز العطية خير البرية نظر
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para guru, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat semulja monggo Allah patot dan keulah sareng ajunan nguncu kaki puji pengalam dak kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena kantos are mangken dan keulah ki kaparing banyak nikmat kong lakong nikmat sehat, nikmat iman sareng nikmat kesempatan sing keten kula sareng ajunan saja bisa akin pangkin kaangkuy menjadi saksi dan menyaksikan serta memberikan doa restu atas pernikahan yang akan berlangsung antara Ahmad Kusyairi bin almarhum Asran sareng calon zaujahnya Isnainil Karomah bintal Mukarrom Salamet Untung Sari malar manter ke ten ajunan setuju kenging pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salamullah malar manter daripada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat semungkul Allah dan kaulah minangkah kepala KUA Kecamatan Perakeun selestaran melakukan pemeriksaan kepada kedua catin, mungkin si catin laki dan walinya, maka pernikahan yang akan berlangsung Kak Dintoh ampun sesuai dengan Undang-Undang Nomor 1 tahun 1974 atau Peraturan Menteri Agama Nomor 20 tahun 2019 dan sesegera mungkin untuk segera dilaksanakan. Akhirnya tengkula ngemis dek keajunan seteja malar manter pernikahan Kak Dintoh kenging rida dari Allah Subhanahu wa taala terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Terparlau kekeli bahwa pernikahan Kak Dintoh akan diakad langsung oleh orang tuanya atau walinya ingki Kak Dintoh Selamat Untung Sari dan sebagai saksi dua saksi ingki Kak Dintoh dan kaula tibi kemudian dan kaula nyondek ka Selena Semoljah Ki Haji Taufik untuk menjadi saksi utama. Bentar. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya ma'syaras sabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanul faraj. Wa man lam yastati' fa alaihi bisawm fa innahu lahu wijaa. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Jami'an astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ahmad Kusyairi, saya nikahkan dan saya kawinkan sampean dengan anak saya
yang bernama Isnainil Karomah dengan mas kawin berupa uang Rp500.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Isnainil Karomah binti Selamat Untung Sari dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Gimana? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. خير ما ركب النجائي
هذا حديث باسم الحبائب فهذا شكر أعطف
الخير ما ركب النجائي حدا حديث باسم الحبائب فهذا شكر أعطف الركائب يا حبيب حبيبي حبيب حبيب
حبيبي